إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد. Nou ti aprann konsernan sertin bann leson ki nou kapav tire depi bann ayat de Souratul Fatiha. Alor nou kontigne avek katriem ayat, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, مالك يوم الدين, maître du jour de la rétribution. Alor apre ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn inform nou dan bann ayat presedan ki li le Rabb ki dign det glorifie e ki li ena boukou pitie, alor li pe inform nou ankor enn fwa konsernan limem, par dir ki li le maître du jour du Qiyama. Alor, enn parmi bann lobzektif prinsipal de Koran, se ki enn kreatir, li bizin aprann konsernan so Kreater. Enn mizilman, li bizin aprann konsernan ki bann kalite ena dan Allah subhanahu wa ta'ala. Li bizin aprann konsernan bann nom, bann atribi, kapasite, grander, pwisans Allah subhanahu wa ta'ala. Setadir, li res ogmant so konesans konsernan so Rabb, konsernan Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe inform nou konsernan le jour du Qiyama, e li pe fer nou kone ki sakenn li pou et rekonpanse oubien li pou et pini selon so aksion. Alor, Koran, li finn vinn osi pou inform bann dimoun konsernan bann kiksoz ki pou ena apre lamor, lavi apre lamor, lavi li pa arete lor dounia, me pou ena enn lavi apre lamor, pou ena le zizman, le jour du Qiyama, e destinasion final ki sakenn pou merite selon so bann aksion ki li finn fer lor later Allah subhanahu wa ta'ala. E kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir le jour du Qiyama, se le jour de la rétribution, setadir zour ki sakenn li pou et rekonpanse oubien li pou et pini selon so aksion, alor li pe insit nou atraver sa pou ki nou fer maximum bann bon aksion ki nou kapav e nou res lwin depi bann move aksion. Alor kan enn dimoun li finn kone ki le jour du Qiyama, so reisit oubien so lapert, li pou depann lor so bann aksion. Alor, si enn dimoun ki li intelizan, li pe konpran bann mesaz de Al-Koran, li pa pou angaz li aksepte bann bon aksion ki pou profit li le jour du Qiyama. Enn ki li fer bon aksion, alor so sor li pa pou parey kouma enn ki li, li pe fer selman bann move aksion, oubien so bann move aksion plis ki so bann bon aksion. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. Alor, eski selwi ki li enn moumin, li parey kouma enn fasik, enn ki li dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, li parey kouma enn ki so lavi li tranpe dan pese? Li dir, zot napa egal. E Allah subhanahu wa ta'ala li dir, أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. Eski nou pou tret bann mizilman parey kouma bann kriminel? Ki ariv zot, kouma eski zot zize? Alor, bon nouvel a selwi ki li prese pou fer bann bon aksion, a selwi ki li aktif dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, a selwi ki li rod sakenn moman, sakenn linstan pou li fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. E movez nouvel a selwi ki li ti pares pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, a selwi ki li lant pou fer bann aksion ki pou fer Allah subhanahu wa ta'ala kontan, a selwi ki li neglizan dan so bann lobligasion anver Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa se sertin bann leson ki nou pe tire depi sa ayat Koran la. E koumsa mem Allah subhanahu wa ta'ala, li pe inform nou ki li le maître du jour du Qiyama, parski sa zour la, pa pou ena personn, mem dan enn fason limite, ki li pou kapav deklar ki, koumadir, li ena enn tipe mem lotorite, oubien li pou kapav deklar li enn terib, parey kouma li ti pe deklar li enn terib lor later. Le zour di Qiyama, se zis Allah subhanahu wa ta'ala, so desizion, so permision, so zizman e so lotorite ki pou prevalwar. Mem bann gran, gran kreatir, kouma bann profet, bann anz, bann la osi, zot pou kouma bann esklav devan le Met inik le zour di Qiyama. Kouma le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, le zour di Qiyama, bann pli gran profet, kouma Adam alayhi salam, Nouh alayhi salam, Ibrahim, Mousa e Isa, zot tou zot pou dir, "Nafsi, nafsi, mo nafs, mo nafs." Setadir, noumem, setadir nou nafs, li pe merit ki kikenn vinn fer shafa'a pou li. Noumem, nou pe atann ki, koumadir, kikenn vinn koz dan nou faver. Alor, mem sa bann la, zot pou bann esklav pou Allah subhanahu wa ta'ala le zour di Qiyama. E lor later, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki li le vre Met inik, me selman parfwa, li pa vizib parski ki fer, parfwa ena dimoun li inkonsian, ena dimoun li pa pe pran kont, oubien kan li pe trouv sertin bann lerwa lor later, li pe trouv sertin bann ki ena lotorite lor later, li bliye ki Allah subhanahu wa ta'ala, se limem le pli gran lerwa ki existe. Li bliye ki se Allah subhanahu wa ta'ala ki li posed lotorite lor tou bann seki existe lor sa later la. Kanta dan axirat, alor personn li pa pou kapav trouv okenn met exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Personn pa pou kapav, mem enn lerwa, li vinn deklar li lerwa le zour di Qiyama. Personn li pa pou kapav pran lot ki ena lotorite le zour di Qiyama apar Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Yawma hum barizuna la yakhfa ala Allahi minhum shay, limanil mulkul yawma lillahil wahidil qahhar." Zour ki bann la pou konparet e ki nanye de zot pa pou kasiet a Allah, pou kisannla larwayote azordi, pou Allah linik, le dominater. E le Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, le zour di Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou sezi later dan so pwagne e li pou pliye bann lesiel avek so lame drwat, e answit li pou dir, sa bann kreatir ki nou trouve, dan enn fason nou kapav dir, pli gran kreatir ki nou pe trouve lor nou latet, se lesiel, li pena enn komansman, li pena enn finision. Sa gran kreatir ki apel lesiel la, zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, li pou pliye sa lesiel la avek so lame drwat, e li pou dir, "Se mwa ki lerwa, kot bann ki ti lerwa lor later?" Alor, pa pou ena bann ki ti ena lotorite, e pa pou ena bann tiran, pa pou ena bann ki finn fer domine avek zot lotorite lor later. Alor, sa se later, se enn moman ki enn ti mama li pou fini. Bann la, Allah subhanahu wa ta'ala pe les zot zwir. Allah subhanahu wa ta'ala pe les zot fer seki zot anvi. Me le zour di Qiyama, kone ki zot pou bizin pey konsekans de seki zot finn fer lor sa later la. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wa ma adraka yawmuddin, wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, wal amru yawma idhin lillah." Kisannla pou fer twa kone ki ete le zour de la retribision? E li redir sa ankor, answit la, li dir, se zour ki personn pa pou posed nanye pou kikenn. Sa zour la, le komandman, li pou dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, zour Qiyama, bann frer, bann ser, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Maliki yawmiddin." Pa pou ena personn ki, koumadir, li pou enn sef, pa pou ena personn ki pou ena lotorite, pa pou ena personn ki li pou enn lerwa, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, le zour di Qiyama. E answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Zis twa ki nou adore e zis avek twa ki nou sers ed. Alor, apre ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn inform nou konsernan limem dan bann ayat ki nou finn mansione, li pe inform nou aster konsernan so drwa lor nou e nou devwar anver li. Allah subhanahu wa ta'ala pe inform nou ki nou devwar anver li antan ki kreater, se ki nou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala e nou sers ed zis avek Allah subhanahu wa ta'ala. E dan sa ayat Qur'an la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe inform nou ki nou bizin ador li an servan enn stil enn tipe spesial, kot li pe met le COD devan le verb. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa finn dir, "Nou ador twa e nou sers ed avek twa," me li finn dir, "Twa ki nou adore e se twa ki nou sers ed." Alor, sa stil la dan langaz arab, li koni kom siyaghul hasr, so signifikasion, se ki nou ador zis Allah subhanahu wa ta'ala e zis avek li tousel ki nou sers ed. Lakoz samem, kan nou tradir signifikasion de sa Qur'an la, Nou dir, zis twa ki nou adore e zis avek twa ki nou sers ed. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون." O Muhammad, dir, eski zot pe ordonn mwa pou fer ibadat enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala, o bann ignoran? Alor, mem Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li osi, li gagn sa lord la, fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, e ordonn bann dimoun pou fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn mizilman, sa se enn kiksoz ki li pa gagn drwa neglizan ladan, li pa gagn drwa rate, li pa gagn drwa ena kit mankman ladan pou fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala e napa fer ibadat pou enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pe inform nou ki nou bizin ador li, apre ki li finn inform nou konsernan so bann atribi, li le Rabb inik, li selwi ki so pitie anglob tou lakreasion, e li selwi ki nou pou retourn ver li. Alor, sa prouv nou ki zis Allah subhanahu wa ta'ala ki li merit nou adorasion, e nou bizin montre ki vreman, ki Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe fer so bann adorasion, nou pe fer so bann ibadat. Alor, par sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fini fer nou konpran ki rezon ki fer nou bizin pa ador enn lot apart Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn dimoun li poz limem lakestion, enn dimoun li kit le Kreater, li kit selwi ki ena tou kapasite, li kit selwi ki pe kontrol sa lemond la, pou li al ador bann kreatir d'Allah subhanahu wa ta'ala, pou li al ador bann ki pena okenn kapasite lor sa later la, pou li al ador bann ki zot mem zot pe bizin ed avek Allah subhanahu wa ta'ala, alor pena okenn lozik ladan, si enn dimoun li reflesi bien. E koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe inform nou ki nou bizin ador zis li tousel, dan form enn dialog ki nou pe adres li, kan nou pe dir, "إياك نعبد وإياك نستعين." Alor nou konpran par sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki li pros avek nou e li pe tann nou ninport kot sa nou ete. Alor Allah subhanahu wa ta'ala, li selwi ki nou kapav koz avek li. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان." Kan mo bann serviter demann twa konsernan mwa, dir bann la ki sertennman mo pre, mo reponn a lapel de selwi ki fer mo dua kan li apel mwa. Alor, enn lot kiksoz ki nou kapav konpran depi sa stil la, se ki kan enn dimoun li pe fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, li pe proklam grander Allah subhanahu wa ta'ala, li pe rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala. E dan sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe fer so eloz dan sa trwa premie ayat la, الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Nou pe proklam grander, eloz Allah subhanahu wa ta'ala, e sa li rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki nou adres li direkteman. Tou seki ena nou pou demande, nou demann direkteman avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, sa stil ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi, kan nou pe dir, "إياك نعبد وإياك نستعين." Alor, kan nou pe sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala, nou konpran ki enn dimoun, li kapav koz avek Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav adres Allah subhanahu wa ta'ala direkteman, li kapav ador Allah subhanahu wa ta'ala direkteman, san ki li bizin pas par kit intermedier. Okontrer, li oblize ador Allah subhanahu wa ta'ala san ki li pas par kit intermedier. Alor, si enn dimoun, li pe kapav adres le Met de liniver, e li sir ki le Met de liniver pe ekout li, alor kifer li bizin pas par bann idol, kifer li bizin pas par bann dimoun mor, pou ki bann la zot a zot tour, lerla zot al demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, lerla zot al demann avek Allah seki li, li pe demann zot. Alor, pena dout ki enn dimoun ki ena enn tipe lintelizans, li pou trouve ki sa se enn kiksoz ki bann ki pena lintelizans, bann ki bet, se zot ki fer sa kalite aksion la. Sirtou bann la zot dir, "Non, nou pa pe demann sa dimoun mor la, nou. Nou pe demann li pou ki li, li demann Allah subhanahu wa ta'ala pou nou." Me anverite, ou pe kapav demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, kifer ou pe bizin pas par bann ki zot mem, zot pou bizin demann avek Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, pena enn lozik ladan, sirtou ki demann avek bann dimoun mor, demann bann ki zot pena okenn kapasite, alor pena dout ki sa se shirk, se enn kiksoz ki li kapav tir enn dimoun andeor Lislam. E Allah subhanahu wa ta'ala, li pe inform nou ki nou devwar anver li, se ki nou fer so ibadat. Alor, enn bon mizilman, kan li pe konpran sa kiksoz la, li bizin fer zefor pou aprann, be ki vedir ibadat? Kouma pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala? E ki bann kondision bizin ena dan enn ibadat pou ki li et aksepte opre d'Allah subhanahu wa ta'ala? Alor, an bref, ibadat, se enn mo arab ki li pe indik trwa kiksoz, lesklavaz, le denigreman e limiliasion. Alor, labaz de ibadat, se ki enn dimoun li soumet li e li imilie limem. Kan nou pe koz konsernan ibadat dan lasharia, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah li dir, se enn mo kolektif ki li konpran tou bann parol e bann aksion invizib e vizib ki Allah subhanahu wa ta'ala li kontan e li satisfe avek sa. Setadir ninport ki aksion, ninport ki parol ki enn dimoun li fer e ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou satisfe avek sa, se sa mem ki apel ibadat. Me pou ki enn ibadat, pou ki enn aksion li gagn konsiderasion ibadat opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, li bizin baze lor trwa pilie. Sa trwa pilie la, se lamour, lespwar e lafreyer. Alor, sak ibadat ki nou pe fer, nou bizin fer li kom enn prev de nou lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa pe fer li ki afer nou pe fer li. Nou pa pe fer li lakoz dimoun pe fer. Nou pa pe fer li kont nou gre, me nou pe fer li avek kontantman pou Allah subhanahu wa ta'ala. E anmemtan, nou bizin ena lespwar ki Allah subhanahu wa ta'ala li pou aksepte sa aksion la, li pou rekonpans nou pou fer nou rant dan Jannah. E anmemtan, nou bizin ena lafreyer pinision Allah subhanahu wa ta'ala e lanfer Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wad'uhu khawfan wa tama'a." Invok Allah subhanahu wa ta'ala avek lafreyer e lespwar. Alor, parmi bann pilie ki bizin ena dan enn ibadat pou li gagn konsiderasion ibadat opre Allah subhanahu wa ta'ala, se lamour, lespwar e lafreyer. Alor, sa se enn prev kont bann ki zot dir pa gagn drwa ador Allah subhanahu wa ta'ala avek lafreyer pou lanfer, oubien avek lespwar pou gagn Jannah. Fer to aksion twa, napa gagn traka Jannat, napa gagn traka lanfer. Alor sa, se pena dout ki se enn legarman. E koumsa mem, pou ki enn aksion li aksepte kom enn ibadat opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, sa aksion la, li bizin satisfer de kondision. Premierman, li bizin fer zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, bizin fer li avek sinserite zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, setadir enn dimoun, li fer enn aksion, li dir enn parol, e li evit seki apel shirk e riya. Li pe fer enn aksion zis pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. E deziem, li bizin satisfer al-mutaba'a, seki sa aksion la, li an konformite avek lansegnman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, e sa li pa realizab exsepte par swiv sunna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e res lwin de bann bid'a. Alor sa, se sertin bann leson ki ena depi dan sa Koran la. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li ed nou pou nou fer so ibadat e avek lamour, lespwar e lafreyer ki Allah subhanahu wa ta'ala li aksepte nou bann ibadat ki nou finn fer e ki nou pou fer dan lefitir. Amin. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Parmi bann leson ki nou kapav tire depi dan sa Koran la, se ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn fer mansion iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, li pe fer konn de kiksoz ladan. Premierman, fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, e deziem, sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, nou kapav dir ki fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, sa se nou lobzektif lor later, Allah subhanahu wa ta'ala, e sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala, se le mwayin pou ki nou kapav atenn sa lobzektif la. Setadir, enn dimoun, li kapav konpran ki mo bizin fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, li kapav ena enn lintansion ferm ki li bizin fer ibadat zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, me selman si li pa finn gagn ed depi Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn dimoun, li bizin rekonet ki li feb lor later Allah subhanahu wa ta'ala, e nanye li pa pou kapav fer, exsepte avek ed depi so Rab. Mem ibadat, mem adorasion pou Allah subhanahu wa ta'ala, sa osi li pa pou kapav fer san ed Allah subhanahu wa ta'ala. Se lakoz sa mem ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, linn ansegn nou pou demann Allah subhanahu wa ta'ala so ed pou ki nou fer so ibadat bien, e linn ansegn nou pou demande, demann li an kantite, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, li atrap lame de Muaz ibn Jabal, li dir li, "O Muaz, sertennman, serman lor Allah, mo kontan twa, serman lor Allah, mo kontan twa." Answit, li dir, "O Muaz, mo konsey twa pou ki to pa abandonn pou dir alafin de sak swalat, setadir sink fwa swalat ki to fer par zour, napa kit sa kiksoz la." Ki kiksoz? Li dir li pou to dir, "Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik." O Allah, ed mwa pou fer to zik, ed mwa pou res dan to panse, ed mwa pou remersie twa, e ed mwa pou fer to ibadat bien. Alor, demann Allah subhanahu wa ta'ala so ed pou ki nou fer so ibadat bien. Sa se parmi bann dwa pli inportan e pli profitab ki enn dimoun li kapav demande. Premierman, enn dimoun li pa pou kapav fer fer ibadat Allah, exsepte par led depi Allah subhanahu wa ta'ala. E dezieman, boukou dimoun pe fer bann aksion, pe dir bann parol, zot pe panse ki se ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, me zot pa pe fer li bien. Alor nou pa pou kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala bien, korekteman, exsepte avek ed depi Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, mo finn reflesi lor dua ki pli profitab e mo finn trouve ki se demann Allah subhanahu wa ta'ala ed pou fer bann aksion ki fer li plezir. Answit, mo finn trouv li dan Souratul Fatiha, dan parol Allah subhanahu wa ta'ala, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Alor, si enn dimoun li finn konpran ki san ed Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou kapav fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, alor kan li pe kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe resi fer ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou ena okenn rezon pou montre limem fier, mo'nn resi fer tel zafer, mo'nn kapav fer tan kantite ibadat, mo'nn kapav gard tan kantite roza, mo'nn kapav fer tan kantite sadaqa. Alor, selwi ki finn kone tousala to pa'nn kapav fer, exsepte depi enn ed depi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, okontrer, sa dimoun la, li pou bizin remersie Allah subhanahu wa ta'ala avek limilite pou sa gran faver ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn fer lor li, par ed li pou fer so ibadat. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, "Iyyaka na'budu", li repous riya, setadir enn dimoun, li pe rapel ki pena okenn ibadat ki mo fer, exsepte ki mo bizin fer sa zis pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir, avek sinserite pou Allah subhanahu wa ta'ala, e li dir, "Wa iyyaka nasta'in", li repous larogans. To pa pou kapav fer okenn ibadat, exsepte depi ed depi Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, enn dimoun ki pe fer ibadat Allah avek konsians ki seki li fer, se zis par ed Allah subhanahu wa ta'ala, zame li pa pou montre limem arogan par seki li fer. Alor, kan enn mizilman, li finn konpran ki li an bezwin ded depi Allah subhanahu wa ta'ala pou ki li kapav fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, li pou kone ki parey kouma li pe depann lor Allah subhanahu wa ta'ala dan sa kitsoz la, dan tou bann lezot kitsoz, li bizin depann lor Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sa ayat Quran la, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe ansegn nou pou nou plas nou konfians lor li tousel e pou nou depann lor limem dan tou nou bann travay ki nou fer. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir ankor, "Fa'budhu wa tawakkal alayh." Fer so ibadat e gard konfians lor li. Alor, enn parmi bann gran ibadat ki enn dimoun li kapav fer avek so leker, gard konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, pans bon lor Allah subhanahu wa ta'ala e plas tou nou konfians zis lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor sa ayat Quran la, li pe osi ansegn nou ki nou pa gagn drwa sers ed, nou pa gagn drwa sers sekour, nou pa gagn drwa sers proteksion, exsepte avek Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki li kit Allah subhanahu wa ta'ala pou al sers ed, sekour e proteksion avek enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, li parey kouma selwi ki li finn kit Allah subhanahu wa ta'ala pou fer ibadat enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Parski sa kitsoz ki apel sers ed, sers sekour, sers proteksion, se enn form de ibadat. Alor, kan nou pe kit Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe al fer sa kitsoz la avek enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, nou pe fer enn ibadat pou enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, se samem ki koni kom shirk. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "Wa la tad'u ma'allahi ilahan akhar, la ilaha illa hu." Napa invok enn lot ilah ansam avek Allah. Napa demann avek enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala, oubien ansam avek Allah subhanahu wa ta'ala. Pena okenn ilah exsepte li. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir, kan to ena pou demande, demann avek Allah subhanahu wa ta'ala, kan to ena pou sers ed, alor sers ed avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor tou sa bann leson inportan la, se dan Souratul Fatiha. Azordi, malerezman, kan bann mizilman, zot pa finn konpran mem, toulezour zot pe lir, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Selman, li pe al demann avek pir, li pe al demann avek dimoun mor, li pe al demann avek sipa wali Allah, li pe pas par intermedier tel, tel bann kitsoz, pou ki li demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, get kan zot pa finn konpran bann mesaz ki ena dan Souratul Fatiha, alor, get kouma apartir aster la mem, zot fini koumans gat zot akida, zot fini koumans pran semin de lanfer, zot fini koumans pran enn semin ki pou amenn zot ver perdision. Alor, bann frer, bann ser, sa soura la, so bann premie ayat, li rezim nou iman dan Allah subhanahu wa ta'ala, kot li pe montre nou pou nou aksepte Allah subhanahu wa ta'ala kom le sel Rab. Li pe montre nou ki nou bizin aksepte bann non e bann atribi d'Allah subhanahu wa ta'ala, e li pe montre nou ki nou bizin ador zis Allah subhanahu wa ta'ala. Pena enn kiksoz ki apel ibadat ki nou kapav fer li pou enn lot apar Allah subhanahu wa ta'ala. Alor nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou profite avek seki nou finn aprann depi bann leson depi sa soura la, ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou ki nou ador li tousel, pou nou sers ed, sekour, proteksion e tou bann kiksoz zis avek li tousel. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou ki nou kapav fer so ibadat bien. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li ed nou pou nou remersie li, pou nou res dan so zik, e ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou bann pese e li met nou dan Jannatul Firdaus. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.